Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum YouTube. Xws li hnub no kuv yuav muab ib qho xov xwm muab los hais rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau mloog lossis tau paub ua ke. Yog ntawd lub sij hawm thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog kuv peb mus saib qhov xov xwm hnub no ua ke. Xws li lub sij hawm thaum 5 moos yav tsaus ntuj hnub 21 lub 9 hli ntuj xyoo 2020 no, nyob rau cheeb tsam ze hauv lub zos Xa Kias lub xav Nam Ub lub hiam Mais Xeem xeev Xeem Las, cov tub ceev xwm thiab cov tub rog nyob hauv xeev Xeem Las kuj tau koom tes ntes tau ob tug txiv neej Hmoob ua luam yaj yeeb txhaum cai, muaj npe xws li nram qab no. Xws li tus thib ib ntawm no lub npe hu ua Nyaj xeem Muas, yug xyoo 1981, nyob rau hauv lub zos Huaiv Toos lub xav Fiaj Kas lub hiam Mais Xeem. Xws li tus thib ob ntawm no lub npe hu ua Num xeem Xyooj, yug xyoo 2001, nyob rau lub zos Noos Fam lub xav Moos Xais lub hiam Xoo Mav xeev Xeem Las. Tub ceev xwm kuj tau tshawb ntawm ob tug txiv neej no lub cev muaj xws li 80 pob tshuaj nees, peb lub xov tooj thiab ib lub tsheb cav. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm tam sim no cov tub ceev xwm kuj tseem tab tom tshawb fawb ntawm ob tug txiv neej no ntxiv. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv qhov xov xwm hnub no kuv kuj muab los hais xaus tso tseg li no xwb. Vam thiab cia siab tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tsoom phooj ywg nyob saum YouTube no, sawv daws tuaj pom los sawv daws ho pab nias like thiab nias subscribe rau kuv thiab, ho pab txhawb nqa kuv thiab, kom lwm zaus kuv muaj xov xwm tshiab kuv tso ua ntej, koj yog tus uas xub xub pom ua ntej hlo. Ua tsaug ntau. Thov kom peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo lawm yav tom ntej xwb, peb mam sib ntsib dua.